Nyob zoo, ntawm no kuv yog Kaub Hmoob Xeem Lauj nyob rau sab Xeev Khuam ntawm no yom. Kuv yuav coj neb na nej mus noj lub tshuaj fruit thiab lub tshuaj tom ntej tom no yom. Lub tshuaj tom no yog lub tshuaj Tiger ne, nws yog ib lub tshuaj phav thab nas xais tas thiab ib lub tshuaj phav thab nas yus lub xob moos yom. Yuav ua cas peb thiaj li noj cov tshuaj no yom? Kuv coj nej peb sawv daws peb noj ua ke yom. Xwm nyob no yom, nws yog nyob rau ntawm ob kas no yom. Lub kas no ces nws hais tias Tiger, lub kas no fruit yom. Lub kas Tiger no ces kuj yog lub a ham xwm xws li hais tias mus dua dab xais tas yom. Yog leej twg muaj a kas mus dua dab xais tas ces tiv toj kuv tau na. Kuv no, koj saib computer, koj ua hauj lwm nrog computer ntev ntev los yog koj kov xov tooj ntev ntev, koj xais tas liab liab los yog nws muaj a kas liab liab mob mob yom, los yog nws hais tias a kas ntawm nws kuj xws li hais tias a kas no liab liab los kua muag ntws ntws los tej ntawd yom. Ho lub fruit tom no yog lub, ob lub no zoo heev, ho lub fruit tom no yog ib lub nws hais txog phav thab nas txog dab xob moos yom. Ua koj muaj a kas hais tias kuv tawm mus nqa khoom tab sis kuv pais txog ntua tom kuv yam khoom tod kuv xav tias npab yam khoom ntawd kuv los nqa yog nyob qhov twg ne no na. Ces yog leej twg muaj a kas no ces siv lub tom no yom. Kuv npaj tau dej thiab kuv tab tom yuav los mus noj ob ntsia a ham xwm no na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yom. Tab tom yuav npaj los mus noj na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Lub fruit ces zoo li no yom, tab sis lub fruit tshuaj ib nyuag tsw phem zog ces noj lub no ntej zog. Nws muaj ib tug ntxhiab, no kuv tsis tshua nyiam na, ho lub Tiger no ces kuv ho nyiam dua. No nws cov tshuaj zoo li no na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv noj tas lawm ces kuv ua hauj lwm nrog lub computer laib ntev ntev. Nws yog muaj 30 ntsiav yom. Ib kas no neb nam laj kha yog 200,000 tawm na, 250,000 riam na, ho kas no los yog 250,000 nkaus thiab lub fruit. Yog leej twg xav tau no hu rau kuv, kuv mam li yuav xa tuaj los laib, ho yog kuv mam li neb nam pais yuav los laib na. Ho no ces lub kas fruit ces zoo no, nws yog muaj 30 ntsiav, yog ib lub hlis yog koj noj tas 30 ntsiav no ces kuv hais koj, koj tus kheej pauv mus deb heev li lawm. Kuv tus kheej ces pab tub pam no qhov a kas qhov muag liab liab ntawd tsis muaj lawm. Kuv xav tias kuv pw lig lig kuv muaj heev no yom, tab sis tsis yog li ntawd. Ib yam peb toob kas noj a ham xwm ntxiv vim tias peb lub qhov muag ntawd ua hauj lwm ntev ntev los kuv muaj a kas ib yam, yav tag los kuv saib computer los mus tau ib leeg nyab ces ntev tiag tiag li na. Ces kuv lub qhov muag xam maj liab, kuv pais laij liaj tsis taus li, kuv saib tsis tau qhov ci li na, ces kuv mam li los mus tau xyoo no ces kuv mam li pais pom cov a ham xwm no yom, nyob rau tom tab laj, ces kuv mam li yuav los yom. Kuj yuav los mus siv kuj lab ha phum kawg thiab, kuv nyuam qhuav siv tas yog Ob yam no noj ua ke, ib yam lawv tias kom kuv yuav yam no ua ntej tab sis kuv xav tias kuv xav phav thab nas, no kuv xav phav thab nas kuv lub xab moom thiab, kuv lub xab moom thiab, es kuv mam li yuav kiag los mus noj ua ke yom. Kuv twb noj tas yog 17 ntsiav lawm na. 17 ntsiav lawm. Pab tub npas no kuv tus kheej kuv saib nab computer pom kab tib li qub lawm, tsis muaj a kas lawm. Ho yav tag los kuv saib nab computer pab mam li ib ob xuab moos ces kuv ntsia tau tej, ntsia tej qhov pom kev tsis laib li, ib ob xuab moos na. Ntsia tej qhov pom kev ces yus pom kiag plooj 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 li no lawm na. Tab sis pab caj npam no kuv siv los tau 17 hnub no, tau 17 hnub no kuv pov khum kuv lub qhov muag nws dawb dawb kiag lawm yom. Nws yeej dawb kiag lawm na. Ho no ho yav tag los mas liab liab thoob plaws hab. Tab sis kuj pom phum zoo heev yom. Yog leej twg xav tau no los, yog leej twg muaj a kas li ntawd xav tau no los ho hu rau kuv yom. Kuv mam li yuav xa tuaj rau nej los, kuv mam li qhia nej pab yuav yom. Lub taub fos no, fos no yog ib lub taub phav thab nas yus xab moom kom yus txhob loos loos li lwm no yom. Ho lub no yog lub ua rau kom yus lub qhov muag pom kev no, phav thab nas xaus paj xaj vitamin no tab sis kuv kuj tsis tau muaj kua hnub ntau thiab yom. Ces paub tias lub no mas hav phum laib zoo heev li. Vim yav tag los no kuv yog ib tug neeg rau siab kawm ntawv yom, rau siab dab IT no, nyob tas li rau ntawm lub niag hoob IT thiab ces saib tas li computer. Puag thaum ntawd kam mos tsib mos rau kuv muaj ib thib hais tias kuv yuav tau lub ib lais nyab ntawd na, pab mam li plaub tsib lub hlis ntawd kuv yuav tau lub cav copy los thiab kuv copy ib ob moos los kuv sawv los mus kov qhov sau npaum xoj xeem tej ntawd mas tsis paub hais. Tab sis yus nyob pab noj thiab yus kuj xeem tsis laib phum thiab yom. Ces kuv muaj a kas li qhov kuv piav tas los ntawd, qhov muag liab, pais ua liaj ua teb tej los twb nyuaj na, kua muag los los tas li na, qhov muag liab yom. Liab liab ces kuv thiaj li los mus ntsib no yom, pom ob lub tshuaj no, tsis yog lawv khos xab nas, kuv pais pom kuv pais nyeem vas lab xam pom ces kuv mam li pais yuav. No sis ob lub tshuaj no tas yog 5 xees tawm na, kim kawg, tab sis siv laib hav phum nti kawg na. 5 xees thiab no koj mob tas li mus es koj puas khua koj mus siv na, 5 xees na. Kuv xav tias tsim nyog khoob siv kawg li na. Ua rau kuv 5 xees hnub kuv siv tau ib lub hlis ntau no hnub kuv twb tau yog ib ob lab lawm, kuv nej no kuv yuav tsum siv yom. Thaum kawg no thov ua tsaug rau nej cov saib sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, kom nyias muaj nyias lub hom phiaj, kom peb sawv daws pais txog raws li nyias lub hom phiaj mus xam lej ua ke los yog mus ntsib txoj kev muaj yeej ua ke yom. Kuv yuav los qhia me ntsis ntxiv yom, vim li cas peb ho noj a has xeem yom, vim hais tias peb yuav tsum tau noj a has xeem vim hais tias peb lub qhov muag thiab peb ntsia ua hauj lwm no tas li yom, ces peb yuav tsum tau los mus noj a has xeem phwj phav thab nas kom yus lub xab moom pais raws cuag lub ntiaj teb ntawm no yom. Ntiaj teb xab mais ntawm no muaj Facebook, Google tej ntawd los yog yus tsis saib Google, Facebook ces yus lub qhov muag yeej tsis puas thiab yom. Thiab vim tias IC los cov lam xim no ntau dhau ces yus yuav tsum tau noj a has xeem dua phwj tias kom yus lub xab moom thiab npai pas nploos yus lub qhov muag kom yus saib tau nws ntev ntev mus yom. Yog koj noj a has xeem lawm kuv pom tau tias koj lub qhov muag nws yeej yuav tsum ua tau hauj lwm nrog koj mus nyob tas li na. Koj tsis noj los koj yeej ua tau hauj lwm ib yam nkaus thiab, tab sis yog koj tsis noj ntawd koj ua hauj lwm ntev toj ntev yom, ces koj lub qhov muag yuav muaj a kas. Koj lub qhov muag yuav muaj a kas liab yom, liab ces koj yuav tsum tau los mus noj cov a has xeem no ntxiv koj thiaj ua tau hauj lwm yam xab duaj xab npas. Ua tsaug qhov koj saib kuv los txog qhov no yom.